Terry Holmes felly roed y bel yma I mewn. Mae Cymru wedi bachu hi, Steve Smith y gyflym yn ôl. Bydd Holmes I Gareth Davies a chic dda ar hyd yr yslys gan Gareth Davies. Yn mynd ar chwarae hanner ffordd rhwng y ddwy fetr ar hugen y Cymru a'r llinell hanner. Na'r math o gic mae'r blaenwyr yn hoffi wneud ar ôl ennill beddiant. Ond y maswr yn mynd â nhw nôl lan y car. Peter Wheeler felly yn ymbaratoi daflu'r bel yma I mewn i'r lein gyflawn. Oedd ei well gic nag o'n i'n meddwl mewn gwirionedd. Rhyw 12 metr nawr I mewn I hanner Cymru o'r maes. 3 munud ar 10 wedi mynd, dim sgôr o hyd. Morris Colcliffe yn neidio amdani ac yn ei chael i'n dda I Smith. I John Horton gyda'i droed de. Ringer yn ei daro fe. Ond Horton wedi cael ei gic mewn. Elgan Rhys yn ei dal hi'n dda. Tu ôl I ddwy fetr ar hugen I hunan. Ac yn cicio hi dros yr ystlys. Ac mae Ringer wedi cael ei gosbi. Dwi braidd yn Cael ei hala mas o'r maes. Mae Paul Ringer yn cael ei hela bant o'r car. Nawr, dyma beth mae gwir o wasg yn medru wneud, chi'n weld, ynddo fe? Dyma beth sydd wedi digwydd yn ystod y bythownos diwetha. Y frwydr seicolegol. Ac mae'n ymddangos I mi bod Ringer yn gorfod gadael y maes. Mae wedi pwyntio beth bynnag. Odi, mae'n ei ddanfon o'r maes. Wel, dyma funud drist iawn. Dim ond ar ôl ychydig funudau o'r gêm yma. Ac mae'n amlwg mae gwasg Lloegr. Gwasg Lloegr sydd wedi'n gwneud hyn, roedd hi'n dacl. Ac yna, fe gas Horton I fwrw yn I wyneb. Dwi'n cyfaddu hynny. Ond ar yr un pryd, dyna drosedd gyntaf fe yn y gêm. A oedd hynny'n tilyngu, wel, gawn ni drafod y peth nes ymlaen. Gerald? Wel, blin iawn dwi'n teimlo bod oedd yn y daclath mewn I Horton. O'n I'm yn gweld bod gallu stopo I wedi gwir. Falle bod I elbo fe wedi bwrw gwyneb y Horton, ond sa'n credu gallu fe bod wedi stopo hynna'n I wneud na. A fel ti'n gweud, na'r drosedd gyntaf fe ddigwydd, a mae John Scott wedi wneud 2 neu 3 peth mor belled yn ystod y gêm, a dwi'n mynd I gael ei bigo lan o gwbl. Canlyniad hyn I gyd yw bod Paul Ringer wedi mynd am gawod cynnar. Fe ddigwyddodd ar ôl 2 munud ar 10. Ringer wedi cael ei gosbi, y gosb eitha wedi cael ei hela o'r cae.